Building Better Africa. Wantu osauka woyamba kuno ku Malawi kulankhulira mu dziko limene ndale is the order of the day. Chimene amadziwa kuno akuboma ndi kumanga anthu ndi kupitisa ndale pasogolo. Koma tiyeni tione kumbali ya zitukuko. Ayi ndithu maboma onse amazisiya zitukuko mbuyo koma kumapitiriza heti pasogolo. Muzakampeza kunoko munthu atamangidwa muziwe kuti ndi ndale. Kumazo kuti afufuze zenizo ayi ndithu fuso nkumafusa kuti kodi inu anthu awa mukuwamangawa umboni yake ulipo, chifukwa tukwa over the years kwa zaka zambiri takhala tikuona anthu akumamangana IMCP kumanga ADPP, ADPP kumanga UDF, UDF kumanga IMCP. Zimayenda choncho meneso zili pano ADPP akumangaso anthu amu MCP. Kuma palibe mulandolo umozi umene tinawona po utatha anthu aja ndikumangidwa. Ndenga titu mwina anthu ena anamangidwa pombuyomu mwina mukamulandukawo mwina tukoononga mwina 130,000 90,000 ya boma yojera ku hotelo monga mene anamangiridwa ngati nchacha uja komanso a Yusufu Mwawa. Koma zenizo umapeza kuti munthu akamangidwa amene akunenera kuti waba mabilions amamanga koma umboniso alibe. Zosatira zake boma likupitirizabe kuononga ndalama kulipira anthu mmakoti kupanga compensate anthu chifukwa anthu apolisi ndi aboma amathamanga kukamanga munthu alibe umboni. Andi mmene DPP yalwamu anthu ena atu amangidwa angapo ochokera ku MCP. Kodi kumafusa kuti kodi milandu ya anthu amene ajawo ili pati, chifukwa tinkayembekezera kunena kuti by now ikhala milandu ina itachitidwa concluded kuti umboni wake wapezeka munthu yodi anaba ndipo amangidwa. Andi zikati zizitero kunena kuti anthu akamangidwa pamakhala umboni wokwanira, bwezi pano anthu akumangidwa ndipo anthu akamamangidwa bwezi pano anthu akumaopa kupanga zopusa. Koma kunoko ndi kuba is the order of the day. Kunoko ndiye kuti munthu akamangidwa ndiye kuti mwina anthu ena angomuheta. Kunoko is about hate, it's not about reality, it's not about the truth kuti munthu yo kapena pali umboni wokwanira kuti munthu yodi waba. Koma iwo ukangodana naye ndiye kuti munthu ameneyo akuyenera kumangidwa. Andi chimadabwisa nchonena kuti omoyo wa opposition yo akamangidwa aboma amamuimbira, omonso aboma akamangidwa wa opposition amamuimbira kumamuza kuti amwene ife zimene akupanga anthu otusitiri nawo limozi iya anthu amene wo akupanga zofuna zawo kufuna kuzigulira malo. Ndi mmene zilili ku Malawi, ziko lomvesa chisoni kwambiri imene siku ndi siku anthu akuvutika. Even olonkhani za passports kumanena kuti yes akuboma tumukugwira ntchito yabwino monga amene akupangira a deputy minister achisale kupita kulilongo kukalankhulana ndi anthu ofuna passport, kupita ku Blantyre kwa kumana ndi anthu ofuna passport, kumamvaso kumene kuja kuti anthu ajawo akumaberedwa. Kodi ndi angati aku immigration amene amangidwa? Ndi angati akuchipatala amene akumaba mankhwala amangidwa? Ndi angati akuchipatala amene akumalipirisa anthu amangidwa? Mpeze kuti zonsezo kulibe. Akanakhala kuti anthu amene wawo aku immigration amene akumabera anthu ndalama za passport akumangidwa, nchitidwe umene utatha. Komanso chinanso ukafikaso kumeneko akumakuuza kuti mabuku ndiye abwera koma inki kulibe. Ayi inki ikoza kukhalapo kumomva ati generator alibe. Ndi ziko losokonekera kwambiri. Andi mukapita even ku South Africa anthu amene akufuna passport ku South Africa aliko ochuluka amene akuberedwa ndalama ku South Africa ko ndi anthu ma officers ochoka ku Malawi konkuno. Komanso atiso ayi atumize documents ku Malawi kunonso akafika akuberedwa. Ndi zomvesa chisoni munati mukaone mmene anthu akuvutikira ku South Africa. Amalawi ofuna passport, Amalawi amene akufuna kuti asachosedwe ntchito chifukwa badakali pano kwayambika sopano system imene boma la South Africa kuzera kwa apolisi komanso maorgans yawo onse akumapita door to door. Amalawi asanduka sopano mbewa zosakidwa, asanduka sopano mwina ngati akazizi
kumachita kumathawa anthu kumathawa chifukwa chokuti boma la Malawi likulephera kuachita provide ma citizens awo zinthu zofunikira kwambiri. Ma passport ndi chinthu chofunikira, ma documents ndi zinthu zofunikira kwambiri, koma ku Malawi kunoko ayi zonsezo kulibe. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti as a country we are still practicing this mediocrity. And nkhani ya ma passport inayamba kalikoli, kodi izathaliti? Izathaliti. We can't sit down as a country. Koma chimene timaziwa ife ndi ndale basi. Chimene timaziwa ife ndi ndale, we cannot develop this country. Ena ndi awo amene ati apangano realize Rose Authority, ati apanga Rose Administration Fund, apanga 1.8 billion matogets. 1.8 billion. Koma kuona misewu yathu yako no ku Malawi, pepani abale, pepani ku Malawi kunoko kuli zinthu zimene zingathe kutukula ziko lino. Ku Malawi kunoko kuti ndi kuthekera, koma zonse mmaona kuti amapanira ndi andale. Lero nkhani yathu yayikulu titi tikambe ndi okhuzana ndi migodi. Ine ndimakhulupirira kuti Kamuzu akati akamanena kuti chuma chili nthaka samathandauza kulima iya, amathandauza kuti ku Malawi kunoko ndikodala, ziko limene Mulungu analidalisa ndi miyala ya mtengo wapatali. Koma muona kuti kuchokera time in memorial kuzafika lero mupeza kuti kulibeko anything like kunena kuti kodi tingapange bwanji kuti ziko lino litukuke ndi miyala ya mtengo wapatali. Muona kuti ma deposits amene ali muno Malawi titakhala kuti ngati ziko tagwirisa ntchito moyenera, ziko lino lingatukuke kopya. Andizosatira zake chifukwa cha mediocrity, chifukwa cha mtima walitima, mtima wakuti ife tizikundikire ngati andale. Amene akupindula munomo ndi migodi ndi anthu obwera kuchokera kunja. Instead kuti Malawi apindule, zosatira zake miyala ija ikapezeka ndi pamene apolisi akupita ndikukaotcha anthu nyumba zawo, anthu kukamanga anthu kumene koko. Kwina kulikonse mukapita muona kunena kuti ziko limene linatukuka kwambiri, limene lili ndi miyala yosiyana-siyana, anthu ake akumene konde amene amatukuka kapena amapindula. Koma kuno ku Malawi amene akupindula ndi miyala ndi anthu obwera, ndi azungu amwenye ndi amene akubwera, just like mene amene akupindula, just like mene alili ngati ma state akutcholo ndi kumulanje. Mwaona pakali mbanopa muona kuti kuli system yokuti azungu aja amba kuisiya industry imeneyi, amba kuasiya ma state aja, amba nokulowa mwa amwenye. Azungu tu ndi ochenjera, aona kuti tente atenge ife tisiyezi tiagulise amwenye, poona kuti land isi yathu siku lina izalandidwa. Koma ifeyo anyake aziko mantha, chifukwa ma estate aja ambiri aja anangotengedwa ndikupasidwa mafumu nchere, ndikupasidwa mikanda, basi tu anthu aja ndikupasidwa malaya mikanjo enawo, anthu aja ndikutenga malo onse aja. Koma ino nditu ziko ndi ziko tizikhalira zimenezi. Andi Malawi munomo muli ma deposit woopsya migodi yosiyana-siyana, kuli ya ruby, kuli golidi, kuli granite, miyala ya mtengo wapatali. Even olo mukatenga chigawo chimene chichi cha Nsipe, ulendo nacho kukafika pakana kuzalewa, muona kuti kumene jakumachera ku Queensland, andi terazo ujaya amachoka amene mujaise sign yoonesa kuti kunoko kuli ma deposits. Instead of boma kuachita empower ma small businessmen amene amapanga za miyala yokongolaja, kuagulira machini azipanga ati larger scale. Zosatira zake azungu azabwera ndikuzatenga land yosei, kapena inaso ma minister akuziwa kumene kuli ma deposit, anagulagula malo amene ukukhala hawo. Zimene zitumbo nutu ulipo kunena kuti ma ministers ambiri anagulagula malo amene ndege jaina enda yakafukufuku ija, anagula malo amene ajawo ndikukhala hawo. Malawi muno muli kuthekera kuti ziko lino likhoza kutukuka within 5 years. Ziko lino ndikukhalaso kuposaso mwinaso England. Koma vuto life ya Malawi jera, litima, kuba, katangale, kupanga kuti izi zikhale zanga izizi. Ukalankhula chilungamo ndiye kuti iweyo ndi wodedwa. Ngati kuli meeting imene aboma achita organize ya ma activist, sungaitanidwe iya chifukwa choti wazuzulwa boma pa chilungamo. Iweyo ngati ukufuna kuti ukhale nzawo aboma, ndiye kuti pamene popo yozira nkhula zokomera bomazo.
boma lopanda ma checks and balances silimachita perform, and ine siningakhale mmodzi mwa iwo kuti ati nizikalankhula zokuti aboma azimva kukoma, kuti ati kumayikira boma kumbuyo kapena chipani ndi cholinga kuti ndiyitanidwe ku meeting kapena ndipasule makobiri. Ine sinimapanga zimenezo, sindipanga zimenezo, andi ndikufuna ndikuuze ni 2030 ndipo sachedwa pompano. Izi mukupanga izi zinazi muzalira, izi za makampuzi muzalira, izi zomatumizirana madronizi muzalira, mukanapanga nyumba yanu kuti anthu azimva kukoma. Vuto lake anthu andale samatha kumva, anthu andale samaphunzira, zokuti mu MCP posachedwa pakunali anthu amphamvu akati akamalankhula iwe ndikumazikozera, kunali anthu amphamvu akati akaimba foni olandira foni officer ndikupanga zimene amafunazo. Ziko lino ndikulizungulira lose within a day, kuzungulira yose pa ndege, amphamvu tu kumanga empire yawo zokuti anatuluka mboma. Anthu palibe amene amayembekezera. Inunso mukapusa osaendesa bwinobwino boma lanuli, muyembekezere kuti 2030 kuzakhala mavuto woopsa. Vuto la anthu andale ukamauza chilungamo amakuda. Kutero ko audio imene muonanso amene ali ma activist azipaniwo ayiyankhaso audio imeneyi, koma chilungamo ndi chabwino. Munthu akamakuuza chilungamo ndiye kuti akukukonda. Izi mukupanga zomazunza anthu amene akupanga magolide akupita kumakatola timiyalati malo mokuti muyike malamulo abwino kuti amalawiso azimva kukoma, chifukwa ainyake aziko ndi amene ali ainyake agolidiyo, ainyake ya miyalayo, koma mukwasiya kumbali. Koma tikuona ife ma Chinese amwenye azungu akumabwera muno ndikumatenga miyala ya mtengo wapatali ndikumalemera kwawo, koma ainyake aziko lino adakalibe anthu osauka kwambiri. Ziko lomvesa chisoni, ziko la Malawi, pamene china chilichonse ndichosokonekera, andi ngati zisitizitenga bwino tizalira kopsa. Bon Klindo DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, DA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.